maka hendaklah sentiasa memperhati makanannya. Sesiapa yang mengaku dirinya manusia, maka hendaklah sentiasa memperhati makanannya. Maka hendaklah manusia itu memperhati makanannya. Maka daripada itu, kepada seluruh ahli kajian Nur Mutiara Ma'rifatullah, sentiasa mensucikan diri zahir, diri batin, sehingga berjumpa dengan diri rahasianya dan diri sebenar-benar diri. Oleh sebab itu, aku tidak akan bosan-bosannya menyampaikan kepada dirimu, marilah kita sentiasa mensucikan diri zahir, diri batin kita. Mana diri zahir kita? Seluruh puluh jasad, daripada hati, rasa, pikiran, hayalan, pandangan, pendengaran, ucapan, perbuatan, hendaklah suci daripada perbuatan keji dan mungkar. Bersih suci jiwa, bersih suci nyawa, bersih suci roh, yang meliputi diri zahir, diri jasad, diri jasmani, untuk menuju kesucian, penyaksian kepada diri yang maha suci, diri Allah yang maha suci, diri Tuhan yang maha suci. Sesungguhnya kekotoran itu, najis yang keluar dari manusia atau darah haid itu sama saja dengan darah yang diharamkan, sebagaimana yang diharamkan Allah di surat Al-Maidah ayat 3. Semua darah, kategori darah itu, semua darah, baik darah manusia, darah kotor, darah haid, darah nifas, darah haiwan, semua darah tetaplah haram, tetaplah najis kalau di kajian bab kesucian atau bab musyahadah. Tak kira, tanpa kecuali, semua jenis darah di situ tidak dijelaskan, di situ tidak ada kecualinya. Semua darah, darah apapun itu, yang namanya darah, yang dipanggil darah, yang disebut darah, itu haram. Semua darah itu kotor. Tidak ada pengertian, tidak ada kecuali darah itu bersih. Tidak ada. Darah kau pun sendiri kalau keluar dari tubuh kau itu darah kotor. Jadi semua darah itu kotor, semua darah itu najis. Baik yang ada di tubuh kau itu, ya najis juga. Mau di dalam tubuh, mau di luar tubuh, tetap najis. Karena tidak ada di situ dijelaskan kecuali darah manusia, kecuali darah yang ada di tubuh kau, itu tidak ada. Meringan-ringankan hukum itu tidak ada. Nah, di kajian sufi, di kajian hawasul hawas, bagi kaum hawas, bagi kaum orang yang mau berpikir, bagi kaum kajian kesucian, sangat diperhatikan, sangat ambil berat. Berbeda dengan kaum awam. Kan sudah banyak video kita bahwasanya manusia ini terdiri dari banyak golongan. Manusia ini banyak golongannya, banyak kaumnya. Paham tak kau ni kaum? Manusia ini banyak jenis-jenisnya. Sebagaimana haiwan, begitu juga manusia, banyak jenisnya manusia ini. Bukan satu jenis. Sebagaimana jin,
Jin itu banyak jenisnya, setan itu banyak jenisnya, iblis itu juga banyak jenisnya. Memang daripada yang satu. Seumpamanya manusia berawal dari Nabi Adam. Dari situlah awal usul mulanya manusia. Dikarenakan daripada tabiat, karakter, sifat, ya, bermacam-macam jenis manusia. Memang awal mulanya manusia ini satu. Maka ketahuilah jenis-jenisnya yang banyak. Kelapa itu satu jenis kan? Hah? Ada kelapa gading, ada kelapa hijau, ada kelapa hibrida, dan banyak lagi kelapa-kelapa. Mangga gule, mangga udang, harum manis, banyak mangga. Pisang pun macam itu juga. Semuanya berjenis-jenis, berbagai ragam, berbagai rupa. Lalu bagaimana dengan manusia? Apakah satu jenis saja? Apakah satu kaum saja? Kita ini saja tengok kiri, tengok kanan, berbagai rupa, berbagai macam, berbagai karakter, berbagai suku bangsa. Banyak kan manusia ini kan? Banyak. Samakah manusia itu? Sama-sama manusia. Sama asal usul kejadiannya. Apa yang membedakan manusia itu? Di mana perbedaan manusia yang signifikan itu? Boleh berbeda manusia itu di mana itu? Dari asma, af'al, sifat. Dari tatanan cara hidupnya, dari cara berpikirnya, dari cara berbicaranya, dari tindakannya. Banyak manusia itu boleh dipelajari. Banyak manusia itu pelajaran mau bagaimana melihat mempelajari manusia itu banyak. Ini bagian daripada kajian diri. Ini juga bagian kajian usul. Mempelajari, mengetahui, mengenal diri manusia itu sendiri. Diri kau ini kan manusia, orang kan. Pelajarilah dirimu. Pelajarilah dirimu itu. Ketahuilah dirimu itu. Kenalilah dirimu itu. Jadi banyak manusia ini, banyak karakternya. Nah, bagaimana kita mau melihat, mempelajari, mengetahui manusia yang banyak macamnya? Kategori manusia sebenar-benar manusia dan manusia yang bukan manusia, manusia setengah manusia, manusia yang pura-pura manusia, ini tidak pernah dijelaskan, tidak pernah dibuka, tidak pernah dipelajari. Kenapa? Kenapa dia tidak berani buka? Kenapa dia tidak berani kaji ini? Karena dia takut terbuka dirinya sendiri, terkena mukanya sendiri. Jadi pelajaran mengenal manusia ini ada babnya sendiri. Di mana? Di bab kesucian. Masuklah di bab hakikat. Hakikat manusia. Apa sebenarnya manusia ini? Kenapa terjadi? Kenapa dijadikan manusia? Untuk apa manusia ini dijadikan? Kemana perginya manusia ini? Apa yang harus kau buat? Apa yang harus kau lakukan? Apa yang tidak boleh kau buat? Apa yang tidak boleh kau lakukan? Manusia yang berhukum, yang berpegang tatanan cara manusia, sebenar-benar manusia. Ada tak manusia yang tidak pakai hukum manusia, yang tidak punya tatanan cara hidup manusia? Ada tak? Nah, banyak kan? Ya.
Dia mengaku dirinya manusia, mengaku dirinya orang, tapi dari tingkah lakunya, fi'ilnya, perbuatannya, ucapannya, berpikirnya bukanlah sebagaimana manusia. Karena hidupnya tidak pernah belajar mempelajari tatanan hidup manusia. Melihat tingkah laku, perbuatan, itu kita boleh ketahui apakah sebelah-sebelah kita, di depan kita, di belakang kita betul manusia kah bukan. Ada manusia untuk melihat dirinya manusia atau bukan, dia melihat cermin. Kau pernah lihat cermin tak? Apa yang kau nampak di cermin tu? Bentuknya manusianya. Itu yang kau lihat itu bentuk manusia. Karakternya tak nampak. Karakter manusia itu kau tidak nampak. Sifat manusia itu kau tidak nampak. Jadi apabila kau mempelajari diri kau, mau mengenal diri kau, salah besar apabila kau hanya melihat cermin. Kau tidak akan paham, kau tidak akan tahu kalau kau itu bukan manusia atau kau itu manusia. Karena yang kau lihat itu wujud manusia, bentuk manusia, sifat manusianya kau tak nampak. Apakah diri kau ini manusia atau tidak, kau tak tahu, kau tak lihat. Karena kau hanya melihat cermin. Nah, bagaimana mempelajari, bagaimana mengetahui manusia ini sebenar-benar manusia dan manusia yang bukan manusia? Bagaimana caranya? Tentu ada pembandingnya. Apa itu pembandingnya? Pembanding ini ada lawannya. Dilihat pembandingnya, dibandingkan. Bagaimana caranya? Kita ini mau tahu diri kita ini manusia atau bukan, bagaimana cara? Tentu kita kembali ke azas kita, kembali ke dasar kita, panduan kita. Apa panduan kita ini? Al-Quran. Karena apa saja, ya, segala persoalan hidup dan kehidupan, tatanan cara, baik buruknya, salah benarnya, semua ada panduannya. Semua ada pada Al-Quran. Kalau kau mau tahu siapa dirimu sebenarnya, kau mau tahu apa dirimu sebenarnya, itu semua ada di Al-Quran. Tidak usah kau cari-cari di luar daripada Al-Quran. Nah, tergantung Al-Qurannya bagaimana tafsirnya. Al-Quran itu boleh ditafsirkan, banyak tafsir. Tahu tafsir? Masing-masing mentafsirkannya mengikut keilmuan, mengikut kaidah kepahaman diri yang mentafsirkan Al-Quran itu. Maka diketahui ada 4 jalan mentafsirkan Al-Quran. Apa 4 kepahaman itu? Kepahaman syariat, kepahaman tarekat, kepahaman hakikat, kepahaman ma'rifat. Ada kaum manusia yang mengikuti paham syariat. Ada kelompok, ada manusia, ada orang yang menggunakan, yang memakai kaedah hukum tarekat dan hakikat ma'rifat untuk mengkaji, mengupas kepahaman Al-Quran. Samakah paham syariat dengan paham tarekat? Berbeda. Samakah hakikat dan tarekat
atau yang paham tarekat dengan paham hakikat? Berbeda. Samakah paham hakikat dengan paham ma'rifat? Ya. Al-Qur'annya sama. Al-Quran itu di mana-mana sama, bunyinya sama, ayatnya sama, suratnya sama, juznya sama, hurufnya sama, bunyinya semua sama, bacaannya semua sama. 114 surat, 30 juz, 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Tidak kurang, tidak lebih, tidak ada yang ditambah, tidak ada yang berkurang, tidak ada yang diganti, tidak ada. Jadi apa yang sudah ada di Al-Quran itu tidak boleh diketuk tambah lagi. Jangan kau tukar, jangan kau tambah, jangan kau kurangi, jangan kau mudah-mudahkan, jangan kau akal-akali dengan akalmu. Tapi akalmu itulah yang mengikuti Al-Quran, bukan Al-Qurannya yang mengikut akal kau. Tapi membuka, mengkaji Al-Quran itu mesti menggunakan akal sehat. Nah, berpulang kepada manusia yang akalnya sehat atau tidak. Kepahaman manusia itu, bagaimana kepahaman manusia itu untuk membuka, mengkaji Al-Quran itu. Inilah yang menjadi perbedaan pendapat. Inilah yang menjadi perbedaan hasil daripada mengkaji Al-Quran. Satu kaum memaknai, mengkaji Al-Quran mengikut kaum itu, mengikut kepahaman itu. Satu kaum membuka, mengkaji Al-Quran mengikut akal, ilmu yang dimilikinya, bergantung kepada dirinya. Nah, makanya ada kaum awam, ada kaum hawas, ada kaum hawasul hawas, ada kaum sufi, ada kaum wali, ada kaum nabi. Maksud kaum nabi ini kaum nabi-nabi, kaum sufi, kaum wali. Kaum wali itu ada bagian-bagiannya. Samakah pola pikirnya? Samakah cara mengupas, cara mengkajinya? Kaum awam mengkaji Al-Quran dengan kaum hawas mengkaji Al-Quran boleh sama? Tidak sama. Ilmunya tidak sama, kepahamannya tidak sama, berbeza. Kaum hawas dengan kaum hawasul hawas itu sudah berbeza cara pola pikirnya, akalnya, daya pahamnya, kepahamannya itu sangat berbeza. Pola pikirnya, pola akalnya itu berbeza dengan kaum hawasul hawas. Kaum hawas itu berbeza, sangat besar bezanya dengan kaum hawasul hawas. Tidak sama. Kaum hawasul hawas dengan kaum sufi itu berbeza, sangat berbeza, tak sama. Kaum sufi dengan kaum wali juga berbeza. Kaum wali dengan kaum nabi juga berbeda. Kelas 1 dengan kelas 2 sama tak? Kelas 2 sama kelas 3 sama tak? Kelas 3, kelas 4 sama tak? Manusia tuh berkelas-kelas juga. Manusia tuh pola pikirnya, berpikirnya, akalnya, kemampuan otaknya berpikir itu berbeza, berkelas-kelas manusia nih. Otak manusia nih, akal manusia nih berkelas-kelas. Tak sama, manusianya sama,
otaknya sama, ketajaman kemampuan pahamnya itu berbeza. Sebagaimana di sekolah dulu, itu makanya di sekolah ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Itulah membezakannya. Yang di kelas 1 dengan kelas 5 jauh sangat berbezanya itu. Daya pikirnya, daya tangkapnya, daya pahamannya itu sangat jauh berbeda. Itu makanya di dalam Islam juga, dalam memahami Al-Quran, mengkaji Al-Quran, mengupas Al-Quran ini, memaknai Al-Quran ini juga berbeda. Tapi manusia sekarang ini tidak pernah mau tahu tentang perbedaan manusia, tidak mau tahu perbedaan akal, pikiran, kemampuan manusia itu. Tidak mau tahu dia, tidak bisa menerima. Disangkanya manusia ini sama semua akalnya. Disangkanya manusia ini semua sama kaumnya. Diratakannya aja ini. Padahal monyet aja itu bermacam-macam. Binatang pun bermacam-macam, pokok pun bermacam-macam. Tapi si manusia ini tidak tahu dia kalau manusia ini pun banyak juga macamnya. Tidak tahu dia tuh. Tidak paham dia melihat manusia, tidak paham dia memandang manusia, tidak tahu dia mengenal manusia, karena dia sendiri tidak paham dirinya itu apa. Sesiapa manusia tidak boleh memandang, mengetahui, mempelajari, mengenal manusia, dia sendiri tidak tahu dia itu apa sebenarnya. Itulah karena dia tidak boleh mempelajari, memandang, melihat, menyaksikan manusia yang sebenar-benar manusia. Mengapa kau tak tahu apa yang kau lihat itu manusia betul kah? Manusia sebenar-benar manusia kah? Kenapa kau tak tahu? Karena kau sendiri pun tak tahu kau ini apa. Kau ini manusia ke bukan pun kau tak tahu juga. Itulah makanya kau tak tahu melihat manusia sebenar-benar manusia atau bukan. Karena kau sendiri juga nggak tahu kau ini pun manusia apa bukan. Belum lagi kau mau mengenal Tuhan kau, mengenal manusia saja kau tuh nggak boleh, nggak bisa kau mengenal manusia. Nggak tahu kau perbedaan manusia yang sebenar-benar manusia dan yang bukan sebenar manusia, dan yang pura-pura manusia, dan manusia setengah manusia, dan manusia setengah hewan, manusia setengah setan, manusia setengah iblis, manusia setengah jin. Kau tidak tahu. Tidak boleh kau membedakannya. Selama ini yang kau tengok kan manusia ini sama aja semua kan. Tidak tahu kau mana manusia yang sebenar-benar manusia, mana yang manusia bukan manusia. Kau tidak tahu ada manusia. Haiwan bertopeng kan manusia, mana tahu kau itu? Haiwan bertubuh manusia, haiwan berupa manusia. Tahu enggak kau caranya? Hah? Enggak tahu kau kan? Karena kau enggak tahu kau ini apa. Apa yang kau lihat itu cermin pada dirimu. Apa yang kau pandang itu cermin dirimu. Apa yang kau saksikan itu cermin pada dirimu. Bila kau memandang manusia, maka terpandang dirimu sendiri. Bila kau menilai manusia, kau nilailah dirimu sendiri. Bila kau mempelajari manusia, pelajari dirimu sendiri. Kalau kau mengaku manusia. Apabila kau mengetahui, mengenal, menyaksikan dirimu manusia, barulah kau paham yang kau pandang itu manusia. Paham kau nih? Kenapa kau tak pandai memilih, mempelajari, mengetahui itu manusia ke bukan manusia? Kenapa kau tak pandai? Kenapa kau tak tahu menilainya? Kenapa tak bisa masuk pikiran kau itu? Kenapa kau tak pandai, wah ini manusia ke bukan? Ini manusia ke bukan? Ini manusia apa enggak? Kenapa kau tak bisa membezakannya? Karena kau
tak tahu kerana kau tak kenal apa diri kau sebenarnya. Tak bisa kau bedakan. Sesiapa yang mengaku dirinya manusia tapi tak kenal dirinya apa, tapi tak kenal dirinya siapa, maka dirinya itu manusia yang palsu. Kau manusia palsu, kau pura-pura manusia. Karena ketidaktahuan, karena tidak mampunya kau mengenal diri kau, maka kau tutupi kebodohan dirimu itu dengan pakaian manusia. Kau kelabui orang lain, kau kelabui manusia lain, kau tipu manusia lain, kau pura-pura pada dirimu itu, menutupi kebodohan pada dirimu itu, maka kau pura-pura pakai pakaian manusia. Kau tutupi yang sebenarnya diri kau itu bukan manusia, kau tutupi dengan pakaian manusia. Sesungguhnya kau bukan manusia, karena kau tidak boleh memandang, kau tak boleh mengetahui, kau tidak paham yang kau pandang itu apa, siapa, tidak tahu kau. Tidak bisa kau memandangnya, tidak boleh kau lihat. Sekilas saja kau lihat, wah itu manusia. Tapi kalau kau kenal diri kau manusia, kau tahu diri kau manusia, kau paham diri kau manusia, kau kenal diri kau manusia, maka kau tahu menilai, memandang, menyaksikan, mengenal manusia. Sangat mudah sekali. Mana kaedah mengenal manusia itu? Bagaimana cara kaedah mengenal diri manusia itu? Yang diri kau ini mengaku diri manusia, bagaimana caranya? Kita mesti merujuk kepada petunjuk yang sudah ditetapkan Allah, Al-Quran. Maka kita rujuklah, maka kita buka, kita kajilah, kita carilah, kajilah di dalam kitab suci kita, kitab petunjuk kita, yaitu Al-Quran. Tidak bisa direka-reka, tidak boleh dengan cara lain. Tidak ada cara lain kecuali petunjuk yang sudah ditetapkan Allah. Tidak boleh kau cari dari manapun kecuali Al-Quran. Itulah petunjuk yang sebenar-benar petunjuk. Itulah cara mengenali diri kau sendiri. Semua ada pada Al-Quran. Jangan kau keluar daripada itu. Di Al-Quran itulah ada kaum awam, ada kaum hawas, ada kaum hawasul hawas, ada kaum sufi, kaum wali, kaum nabi. Ada semua. Apabila kau tak buka, apabila kau tak guna petunjuk yang dibagi Allah, cara kaedah yang dibagi Allah, maka kau tak akan berjumpa. Kau tak akan boleh faham siapa diri kau sebenarnya. Bergantung lagi kepahaman diri kau, bergantung lagi kepada akal yang sehat, akal yang bagus. Mengkaji Al-Quran itu bukan membunyikan Al-Quran. Mengkaji Al-Quran itu bukan kau baca bunyi Al-Quran itu, bukan kau baca ayat Al-Quran itu. Itu bukan mengkaji Al-Quran, itu membaca Al-Quran. Kan banyak orang mengkaji Al-Quran, yang dikajinya kitab Quran. Banyak yang mengatakan mengkaji Al-Quran, yang dikajinya kitab Quran, yang dikajinya ayat Quran, yang dikajinya huruf Quran, yang dikajinya surat Quran. Itu yang kau kaji. Kau tak pernah mengkaji Al-Quran yang sebenar-benar Al-Quran itu. Tidak pernah kau kaji. Tidak tahu kau, tidak paham.
Itu makanya banyak perbezaan pendapat, banyak perbezaan tafsir, banyak perbezaan ilmu, banyak perbezaan kaidah, banyak perbezaan makna. Bergaduh, bising, gaduh sana, gaduh sini, salah sana, salah sini. Akhirnya sesat menyesatkan. Akhirnya salah menyalahkan, kafir mengkafirkan. Karena yang dikaji kitab Quran, yang dikaji surat Quran, yang dikaji ayat Quran, yang dikaji huruf Quran, yang dikaji bunyi Quran, yang dibaca-bacakan, yang dilantun-lantunkan. Tak pernah kau kaji Al-Quran sebenar-benar. Al-Quran itu tidak pernah kau kaji, tidak pernah kau jumpa itu. Tidak tahu kau itu Al-Quran. Yang kau jumpa itu kitab Al-Quran. Yang kau baca-baca itu surah Al-Quran yang kau bacanya. Ayat Al-Quran itu yang kau baca. Bunyi Al-Quran itu yang kau baca. Al-Qurannya tidak pernah kau baca. Karena kau tidak kenal apa itu Al-Quran. Aku kasih tahu kau keluhnya. Tahu keluh? Kalau kau jumpa itu sebenar-benar Al-Quran, kau dipastikan baik. Bila kau dapat sebenar-benar Al-Quran, dijamin kau baik. Sama dengan solat. Bila kau jumpa sebenar-benar solat, bila kau ketahui sebenar-benar solat, bila kau kenal sebenar-benar solat, dijamin kau baik. Tidak akan mungkin kau jahat, tidak akan mungkin kau keji dan mungkar, tidak akan mungkin kau masuk ke neraka. Jaminan khas dari Tuhan, daripada Allah, bila kau betul-betul jumpa itu solat. Kenapa tidak ada jaminan kau masuk surga? Kenapa kau tidak dijamin Allah? Kenapa Allah tidak sayang sama kau? Kenapa hidup kau tidak tenang, gundah gulana, kacau pikiran kau, kacau hati kau, kacau hayalan kau? Karena yang kau kerjakan itu bukan solat. Kau tak pernah kerjakan solat. Yang kau kerjakan itu gerakan solat. Itu gerakan solat. Yang kau baca tuh bacaan solat. Bacaan solat yang kau buat tuh gerakan solat, hukum solat, rukun solat, doa solat, waktu solat, cara solat. Itu yang kau buat. Kau tak pernah mendirikan solat sebenar-benar solat. Kau tak pernah solat. Solatnya solat, ya, bukan mengerjakan solat, bukan buat solat. Yang diperintahkan ini solat, yang diperintahkan solat, solat yang diperintahkan. Begitu juga Al-Quran, yang dipahami ini Al-Quran, yang diketahui ini Al-Quran. Yang diminta ini kenal Al-Quran. Bukan suruh baca Al-Quran, bukan suruh membunyikan Al-Quran, bukan disuruh melagu-lagukan Al-Quran, bukan disuruh menghafal-hafal Al-Quran. Kalau kau tak tahu, tak kenal Al-Quran. Banyak yang membunyi-bunyikan, membaca-baca Al-Quran, tapi tidak tahu, tidak paham apa yang dibunyikan, dilagu-lagukan, dibaca-bacakan. Tidak tahu, tidak kenal, tidak paham apa artinya, tidak tahu apa maknanya, tidak paham. Macam kau menyanyi lagu barat, membunyikannya tahu kau, melagukannya tahu kau. Macam itulah kau membaca Al-Quran itu. Kau bikin-bikin lagunya, kau lantun-lantunkan, kau bikin nadanya, kau bikin ininya, tapi kau tak tahu apa makna yang kau nyanyikan itu. Jangan lagi lagu barat, lagu Indonesia kau tak ngerti kau.
Tahu kau lagu Jawa? Lagu Batak? Lagu Manado? Tahu kau? Itulah, begitulah Al-Quran itu kau buat. Tak tahu, tak faham. Begitu juga syahadat. Yang disuruh itu bersyahadat. Yang diperintahkan itu bersyahadat. Yang disuruh itu syahadat. Bukan menyebutkan syahadat, bukan melantunkan syahadat, bukan mengucapkan syahadat, bukan membaca syahadat. Yang disuruh itu bersyahadat. Tegakkan syahadat pada dirimu. Habis kalau kau sebutkan syahadat itu, dah sah tu. Orang bisu macam mana menyebutkan syahadat? Orang bisu boleh mengucapkan syahadat? Tak sah dia tu. Tak diterima Tuhan. Orang bisu macam mana membunyikan syahadat? Macam mana membaca syahadat? Tak diterima Tuhan. Tak boleh jumpa Tuhan itu. Tak boleh kenal Tuhan. Mengapa pula cuma mengucapkan syahadat, membunyikan syahadat saja yang kenal Tuhan, yang boleh bertuhan, yang boleh dikasih Tuhan, yang boleh dikenal Tuhan, yang tak membunyikan syahadat? Jelas di sini gugur yang kau baca. Hukum yang kau pegang itu, yang kau ketahui itu hanya untuk orang yang boleh bersuara. Bagaimana hukumnya dengan orang yang tak boleh mengeluarkan suara? Sedangkan Rabbul Alamin, rahmatan lil alamin, bagi seluruh alam, bukan bagi orang yang boleh berbicara, bukan hanya bagi orang yang boleh bersuara, bukan hanya kepada orang yang boleh membaca. Itu makanya bukan yang membaca syahadat, bukan yang membunyikan syahadat, bukan untuk orang yang mengucapkan syahadat, bukan. Allah mau bersyahadat. Allah perintahkan kau bersyahadat. Syahadat yang diminta, bukanlah. Habis kalau orang bisu tak pernahlah mengucapkan syahadat, tak diterima Tuhan itu. Kau saja yang boleh sebut syahadat Islam, tak ada suaranya. Itu makanya menyaksikan Tuhan itu, menyaksikan Allah itu bukan dengan mata zahir. Memandang Allah itu, memandang Tuhan itu bukan dengan biji mata kau. Habis orang buta tak berjumpa Tuhan. Orang buta tak menyaksikan Tuhan dia. Di sini jelas bahwasanya pandangan zahir kau itu gugur karena ada orang yang tidak memiliki pandangan zahir. Ada manusia yang tidak boleh memandang dengan matanya, tapi dia memandang dengan mata syirnya, dengan mata rahasianya. Begitu juga syahadat. Dia tidak menyebutkan dengan ucapannya, dia tidak melantunkan syahadat itu, dia tidak membunyikan syahadat itu. Bukan macam kau bunyikan syahadat baru kau kata kau Islam. Kata kau kalau mau masuk Islam kan harus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Dah Islam kau. Dicantik-cantikkan bahasanya, tajwid, tahtin, tahmid, idgham, apa lagi tu? Mantik, bayan, balagha, semuanya harus tajwidnya harus lengkap, baru sah. Begitu? Baru sah kau Islam, baru asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Sah. Habis kalau orang bisu, kata dia, tak sah. Sama aja bunyinya semua.
lidah dia pendek, terjepit. Macam mana orang bisu mengucapkan syahadat itu? Macam mana orang bisu? Tak berbunyi. Mau kawin macam mana? Orang bisu kau suruh bersyahadat? Orang bisu kau suruh mengucapkan syahadat? Tumbuknya muka kau saja. Itu menghina kau. Kan kau gede? Aku bunyi aja nak pandai, kau suruh-suruh juga lagi bersyahadat. Kepala otak kau tu bersyahadat lagi. Pada gelasnya. Bukan gelas lagi dilontarkannya kau. Kursi itu bisa dilontarkan. Aku ni tak bersuara, aku ni tak boleh baca, bodoh. Yang kau suruh bersyahadat kepala otak kau tu bersyahadat. Kau aja lah bersyahadat. Macam mana mau mengawinkan orang bisu? Mau kau suruh bersyahadat orang bisu? Tak boleh kawin? Boleh. Macam mana mengawinkan orang bisu? Macam mana mau mengawinkan dia? Wajib dia harus berkawin. Sudah sampai masanya. Udahlah bisu, dapat pula si pekak. Dia bisu, bininya pekak pula. Macam mana caranya? Si suami tak boleh menyebut, isteri tak dengar pula. Macam mana kau? Kau belum jumpa tu kan? Belum. Aku dah jumpa. Murid kan banyak. Tak bisa kita tolak apabila dia mau belajar. Ini pun kalau ada orang bisu, ni, dia paham dia. Tahu dia. Walaupun dia bisu, dia paham ada tu. Jadi suatu masa, tak usah aku sebutkan namanya di WhatsApp tu kan, berbunyi HP. Ini siapa ini? Aku WhatsApp enggak mau dibalas, WhatsApp juga enggak mau dibalas dia, enggak mau di reply dia. Sekali di teleponnya, halo, diam aja. Halo, diam lagi. Ini apa pula? Jadi video call, halo, ditengoknya aja. Kau ini mau telepon atau mau tengok aja? Sekali bunyi dia, gitu dia. Oh, ini kawan ni kurang. Pakai juga lah bahasa bisu. Tahu kau bahasa bisu? Tahu. Macam mana? Tak tahu. Bahasa bisu. Cuma makannya tahu. Macam mana kalau bilang makan? Itu bukan bilang makan itu. Itu gaya makan. Syahadat itu bukan hanya berucap, ya, bukan hanya dibunyikan, bukan hanya dilafazkan, dilantunkan, bukan. Kan. Begitu juga solat. Solat itu bukan kau kerjakan, bukan kau lakukan. Solat itu bukan kau baca. Itu makanya ada rukun solat, rukun fi'li, rukun kauli, rukun kalbi. Apa maksudnya nih? Jangan sebut-sebut saja kau tahu. Rukun kauli, rukun fi'li, rukun kalbi. Rukun fi'li, rukun kauli, rukun kalbi. Apa maksudnya itu? Banyak nih yang buka-buka kauli, fi'li, kalbi, kauli, fi'li, kalbi. Bergaduh gara-gara ini, sesat menyesatkan. Solat itu sah dengan hukum fi'li, fi'il, perbuatan. Solat jasad. Apa itu hukum kauli? Solat itu sah dengan ucapan, dengan isyarat, dengan bunyi. Tak ada gerak pun sah juga. Boleh. Habis kalau tak ada tangan, macam mana kau mau angkat takbir? Macam mana kau mau takbiratul ikram kalau tak ada tangannya? Tak sah. Ini kan bergaduh semua ustaz, guru, ulama, kiai ini bergaduh. Kalau tak angkat takbir tak sah. Kalau tak berdiri tak sah. Kalau tak rukuk tak sah. Kalau tak sujud tak sah.
Besok kalau kau sudah mau mampus, mau mati kau, dah tak boleh berdiri kau pun tak sah juga. Aku kalau kau dah mau nak mampus, kau nak mati kau, aku bilang solat kau tak sah semua. Dah bengkok-bengkok. Tak macam itu. Kenapa dikatakan hukum fi'li? Hukum perbuatan. Jasad, jasmani, solat jasmani. Hukum jasmani, tahu hukum jasmani? Bergerak, nampak geraknya, syariatnya sah. Hukum kauli, dengan ucapan, dengan suara saja, Allahu Akbar, itu takbiratul ikram. Tak payah kau angkat pun tangan kau, dengan suara saja boleh. Tapi kalau ada tangan kau, angkatlah takbir kau. Ini tangan kau ada, tak kau angkat pula takbir kau itu. Betul-betul Tuhan tak akan kasih tangan kau nanti. Tu makanya tangan kau tu banyak kali penyakitnya. Tahu? Malas. Ada tangan kau tak mau angkat takbir. Ada kaki kau tak mau kau solat kau berdiri. Itu kena stroke, kena kolesterol, kena kencing manis, macam-macam lah penyakit kau dibagi Tuhan. Kenapa? Boleh berdiri, tidak mau berdiri, tidak mau berdiri, kau duduk pula. Jadi kalau orang yang tak ada tangan, tidak angkat takbir pun sah juga. Dengan ucapan, dengan bunyi. Jadi bukan harus angkat takbir, tak angkat takbir tak sah. Kalau ada tangan kau, angkat takbir. Tidak angkat tangan pun, tak angkat tangan pun, kedua belah tangan pun sah juga. Kalau tak ada tangan. Kalau berdiri, yang boleh berdiri sah kau sembahyang. Yang tak ada kaki, yang putus kaki, boleh duduk. Tapi kalau ada kaki kau, jangan kau duduk. Ini sehat lagi kau duduk pula kau sembahyang. Lama-lama terduduk betul. Begitu juga syahadat. Ada hukum fi'li, syahadat fi'li, syahadat jasad, syahadat jasmani, hukum fi'li. Fi'li kauli syahadat. Syahadat kauli. Tahu syahadat kauli? Syahadat ucapan, syahadat sebutan, mengucap 2 kalimat syahadat, syahadat bunyi, boleh. Mana yang dikatakan syahadat fi'li? Itu orang bisu. Orang bisu, tahu orang bisu? Dia pakai fi'li, pakai jasadnya. Tak paham Allah kah? Tak tahu Allah itu? Tak mengerti Allah? Dan hukum qalbi. Begitu juga pada solat, hukum fi'li, hukum kauli, hukum qalbi. Apa lagi? Mengenal diri Allah, mengenal diri. Apa lagi? Tak tahu kau? Mengenal diri kau sendirilah. Mengenal diri itu ada hukum fi'li. Mengenal diri itu ada hukum kauli. Mengenal diri itu ada hukum qalbi. Begitu juga mengenal diri itu Tuhan. Begitu juga mengenal diri Allah melalui hukum fi'li, qalbi, kauli, qalbi. Begitu juga mengingat, begitu juga berzikir. Berzikir itu mengingat Allah itu fi'li, kauli, qalbi. Jadi mengingat Allah itu bukan hanya memanggil-manggil Allah. Bukan kau sebut-sebut nama Allah itu kau mengingat Allah. Itu yang kau ingat, yang kau panggil itu nama
Nama Allah. Itu nama Tuhan yang kau panggil-panggil tu. Zikir, zikir, zikir. Ingat, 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 ingat. Zikir, zikir, zikir. Bahasa kau, ingat, ingat, ingat. Bahasa Jawa, eling, eling, eling. Bahasa Cina, apa? Kongsi pacar. Kongsi pacar. Pakcik selamat datang. Banyak kali yang berbunyi zikir, zikir, sikit-sikit zikir. Aku dah berzikir, aku dah berzikir. Tak boleh kau sebutkan aku ni dah ingat. Tak boleh. Nanti kalau aku buka bahasa ni dikatakan dia apa? Ini orang anti dengan Arab, kata dia. Islam ni identik dengan Arab. Identik dengan Arab. Tak boleh menghina Arab kerana jatuhnya Islam ni di negeri Arab. Tak boleh begitu. Semuanya kita ni boleh Islam. Islam ni rahmatan lil alamin. Mau Arab ke, Indonesia ke, Malaysia ke, Singapura ke, Thailand ke, semuanya boleh. Semua boleh. Rahmatan lil alamin. Rabbul alamin. Rahmatan lil alamin. Rabbul alamin. Dari mana saja, siapa saja, suku apa saja, boleh boleh Islam, boleh tahu Al-Quran, boleh tahu boleh tahu syahadat, boleh kenal Allah, boleh kenal Tuhan, semua boleh. Orang yang sempurna boleh kenal boleh kenal Allah. Orang bisu ke, orang pekak ke, orang buta ke, orang tuli ke, semua boleh kenal Allah. Semua boleh solat, semua boleh sembahyang. Tak ada kaki pun, tak ada tangan pun, tak ada mata pun. Janji kepala ada lah. Kalau kepala tak ada, macam mana mau sembahyang? Kepala tak ada. Kau kepala kau ada tak? Mana kepala kau? Mana kepala kau? Mana? Mana kepala kau? Mana? Itu kulit kepala kau. Aku tanya kepala kau tu mana? Mana? Mana kepala kau? Ada tak kepala kau? Aku tanya mana kepala kau, kau tunjuk mata pula. Kau tunjuk hidung pula. Kau tunjuk kulit kepala kau. Aku yang ku tanya ni kepala kau tu mana? Nama kepala. Ha? Mana kepala kau tu mana? Dah lah, tak boleh jawab kau. Aku tunjuk mana kepala kau, tunjuk pula hidung. Kau tunjuk pula pipi, kau tunjuk pula gigi kau. Aku bukan tanya gigi kau. Kepala kau tu mana?